Suse lelitshe hey bese ngiyangena sizathu kunekhona ukungena ngoba kunelitshe susa lelitshe litshe yini ngulesimo lo ubhekene naso ngule nkinga le unayo uma utayikhweshisa Jesu utawukhona kungena alungise indzaba yakho kungako lo mfati waseSamariya wayishiya imbida wabaleka waye emadolobhananeni ngoba bekafuna kulungiswa endzabeni yakhe egameni likaJesu nanamuhla emini yasekuseni nguJesu kuphela longayilungisa indzaba yakho vumela Jesu alungise isimo sakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngempela Jesu wadzabula iSamariya liSamariya belingekho kahle liSamariya bekute nakunye lokubambekako but ngoba Jesu udzabulile eSamariya liSamariya lingalunga kungalunga ngisho likhaya lakho kulunge ngisho abantwana bakho kulunge ngisho umndeni wakini loningavisisani lokunganakuthula but uma kutawuvumela Jesu utayiletha isolution egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngitothi vumela Jesu mntakababa alungise indzaba yakho mvumele adzabule empilweni yakho adzabule emsebentini wakho kulo mshado wakho longanakuthula hayi mvumele mani ake umnike i-chance uvume nje uthi enkosi nangimine ake ulungise indzaba yakho uthi hlalani kimi nami ngitawuhlala kini uthi nitawucela noma yini egameni lami mina ngitanendela mvumeleni Jesu alungise timo tetfu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyakubonga babe wethu loyingcwele siyabonga yise wenkosi yethu Jesu siyabonga ncaba yetincaba nanamuhla emini nkosi umuhle wethembekile uyindvodza yembi uNkulunkulu wetimo tonke ngempela nkosi ekuseni siyavuma nkosi sithi ake utsabule babe timpilweni tethu tsabula babe emakhaya ethu tsabule babe emindenini yethu tsabule babe emisebentini yethu kuko konke babe sithi uthi ingako nakule ndzawo lesikuyo sitsitetela wena kuthi ake udlule uNkulunkulu bese uletha isolution la ingekho khona bese uletha kuthula la kungekho khona sewubetha ijoy la ingekho khona nanamuhla nkosi emini uNkulunkulu wethu lomuhle ake usendele umusa lowo wendela Mefiboshethi babe eLodibar nanamuhla uNkulunkulu wethu siyehla babe siphakama tive temhlaba tikubone egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga ke uNkulunkulu wethu nanamuhla emini kuze kube phakathe amen ngiyabonga abalaleli emakhaya kini nonke leningibukele ngitose.